Evo, mi smo se upravo uputili za Zadar. Daj prestani. Sa mnom su Leon, moj dečko, sestra Ivana, Ivana reci bok. I mama, dođi ovdje pokraj Ivane. I Barki! I Barki, naravno. Barki? Tatu? Idemo malo razgledavanje grada, pa čujemo se kasnije. Ajde ljudi, da vas čujem, prvi doživljaj o Viru, o Zadru. Prijezete ovaj se moći, Barki se boja. Barki, se bojiš? Barki se boji, on vidi po tradiciji. Počela sam hrpu predivnih nauča. Idemo jesti picu u Crazy Pizza. Vidite da Leon čeka u redu. Mama Ivana i Barki već sjede ovdje. A sad ću im se ja pridružiti. I što mislite koji će nam Leon pizzu uzeti? Miješano. Ne. Bez gljiva. Ne do Bog. Pa tak je rekao. Molim. Barki, se veseliš pici? Ne? Da? Kad neće dobiti. Evo Barki našao prijatelja usred Zadra. Nisu si baš dobri, malo reži ovaj na njega. Vidite, Barki tjeralica. Evo i trećeg. Make it down. Barki. Evo napokon je stigla pizza. Ko je gladan? Ja. Njami. Slikaj mobitelom. Ok, ajde idemo jest. Leo ne može čekat više. Čekaj, ne diraj. Jao, mi Leo, ne vidimo sad gladno ko na usta. Baš. Evo ga, ja sam brza, nisam. Ajde, dobar tek. Nakon odlične pice vrijeme je da malo još razgledavamo grad. Kako je bila pizza? Jeste se najeli? Ja da. Meni nije bilo dovoljno. Barki, a ti? Ja sam pakore. Kućeš. Idemo sad vidjeti morske orgulje i na pozdrav suncu. Pa ćemo svratiti do Svetog Donata i onda idemo na sladoled. Vatri gira priko rive, još kad malo puše I ona sad pozdrav u suncu. Barki je bilo malo teško. Uplašio se, ali sad je dobro. Anita snima vlog i ne zna pričat. Bye. Dobro, to je to. Barki! Didi! progovori pismo moja, kad se riču grlu guš. Anita, šta tražiš? Kako ništa? Samo gledaj. Nešto te mora zanimati, sigurno. A? Možeš mi kupiti ako me zanimaš. Pa ako nađeš nešto lijepo. U stvari neću nam kinte. Nema PBZ-a nigdje. Nema PBZ-a u Zadru. Netko zna gdje je PBZ u Zadru, neka mi javi. Neki komentira ispod. Ivana, kakav šešir tražiš? Neki bijeli. Da te sunce ne upići. Anita, probaj. Kako stoji? Ko kauboj. Probaj ovaj gore, bijeli, manji. Taj, da. Joooo. Takav je imam Šta?
Zašto nisi htjela probat? Što mi se ne zna? Pa nema veze, moraš probat. Evo malo koncerta, hoćeš pjevat? Me čini da je to nešto kršćansko. Ko vam dođe? 30. Ovo mi je vjerojatno najljepši dio Zadra. Crkva Svetog Donata. Danas je dan Oluje, pa sad ima nekakvi događaj tu, pjesme, nemam pojma. Sad slušamo Zagrebačku filharmoniju. Izumirali smo tu malo ovog dirigenta, koliko smo mogli. Evo nas i na sladoledu. I Vlakić. Ja Vlakić. Evo spremi. Ili mogu sad jesti? Možemo jesti Anita. Ma jedete. Vidite vi tu tehnologiju što učini od ljudi? Šta učini od Troši ljudi? bateriju bez veze. Da, na snimanje. Kad budeš htjela Neš moći pozdrav suncu uslikati. Rita da snimaj! I ove stepenice. Što je ovo? Ah, ne bi mogla. Park, Ovih šop. gledbarka. Evo, mi smo stigli u Zadar. Sad još moramo samo naći neko parkirno mjesto. I da. Evo, Puntamika, tu smo mi išli. Puntamika. Puntamika. Da. Nikad čula za to. Ode, što mi je palo? Tu smo mi išli. Iščuvaj s njima sudac. Kad ste bili djeca. Da, hoćemo u Puntamiku. Tu je blizu toga ova... Taj... Luda atmosfera u ovom autu. Barkica, makni mi Barkija s njom. Barkica. Ja ću krenuti. Gdje si ti meni? Oj, Leo nije normalan. Ni, ajde ćeš ti muziku pustiti. Evo. I da gledaj kud trebamo ići. Da, ni taj. Ovaj nema ni registraciju. Ovaj se baš nabuzio. Mama, kak se zove moj blog? Eledi. Kako? Eledi. Kako se zove? Super, znaš. Pa ima A i Ledi. To je to. I onda kak se zove? Eledi. Aledi. Jesi sigurna? Anita Ledi. Ali Anita nema me. Noć. Ivana, što znači to? Pa Ledi znači žena. Ne. Ništa. A joj, ajde. Ledena kraljica. Ledena Anita. Pa da, ledena Anita. Anita, znači, šta smo znači? Što ste koji glupi? Ljutila se i gleda u gore. Mic. Barka, ajde da se snijeli malo. Ne plaćeš? Ovo će biti super. Sad me voliš pred kamerom, a iza kamere me ne voliš. Evo, sad će Da, idem na sladoled. Imaš li što reći da BBC? Da, idemo na sladoled. Nakon par suza sladoled je prava stvar. Sladoled, idemo na... Sladoledni kuk. Daj ovo dalje slikaj. Pozdrav suncu, gledaj kak sad lijepo. Ja možeš samo okinut sad? Malo ga udalji, ako želiš da se... Pa daj snimaš! Ajmo. I opet snimaš gluposti. Snimamo svoj blog.